Kedamtang Paipai niphai 12 arni, lakha 21 Borjan constituency angkang Hidipi Sports Association pathu aklam along Karbi Students Association Lumding Road aro Hidipi atum pen chepatirpi ponsi knockout football tournament pangcheng ponlo. Lapen anti drugs awareness ajaimek ta peman ponlo. Jaimek along alohi sarpo aman apeng pen Food and Civil Supply Board Chairman Philip Teron, alohi aman apeng pen Sundor Tisso, social worker, Karbi Students Association Tiripi kongchunbang Desoi Teron, Bokajan District Committee amaiphu Raju Engleng, AGS Gobin Bey, Karbi Students Association Hidipi Head Branch amaiphu Malongkiri Tisso, chunbang Atur Tokbi, dihin chunbang Hemsing Timung, organizing chunbang Yuson Kro, sports chunbang Bhismo Kro lapen Karbi Students Association klemrappet abitung atum an chetong ponlo. Kechengsi kepathu kachepho pon lake Ram Terang FC lapen New Star FC angbongsi pathu chepho ponlo. Bangso ahut pupu aterang atum sitame kethekser ajok full time pathu-et aphi ta 0-0 goal pensi apor jutkoklo. Puvoiphit ta tie breaker kachitur along 5-6 goal pen Ram Terang FC atum chepahai pondetlo. Pini opening ceremony lo, chief guest abang ke, ini ke, Sir Surjya Rongphar si vang pulo sitame alangli Guwahati along asap asai dukchet ajok alangli ari sangho ladak Food and Civil Supply Chairman, Board Chairman Philip Teron abang si alangli chief guest abang ke nangchetoidunlo. Chona thaksi pini opening match along pathudun Ram Terang lapen Bormon Lekthe arong si chepholo. Songbong pen alanglitum Ram Terang pen one goal pen chepahai ponlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.